Kardom ili running tikathar kini ada pabirta ang tonten Birta kemi nangli tum monsin limali ruthai catering groups along nangli tum adama sarlapen birthday party asai do pulote kitun kirang chiaphan kasik sak do pulote nangli tum ruthai catering group along humri lote joy kepen long panikji kapre kasai kam sedami long panikji klasi nangli tum ruthai catering group se tumalong humri ikji pulote mobile number 9476587473 along humri igno Kardom nilisangpi serling khangchupi nilitum monsin nimarli ruthai catering group ahin pen birthday party wedding ceremony anniversary event any other occasion nanglitum jong sinangji pulote nanglitum nang contact igno village khaingti rongmawe PO Kateron PS rongmawe pin 782136 jong sinanglitum nangji pulote contact number bang abiar iglo nanglitum nang contact igno Kardom Center hitia long pholoni BJP atum penjai ka tharami phi ke kai pon reng aga phan mi phi ke chikai hanlu kapin rem ki jut sigason mandat sonsi pholoni constituency ke palo center hitia long amat APHL se amai pujai ka tharaphan ami phi ki kai pon ang ko ka theke aman ki donai Karbi Anglong CM aphan APHL se atum ami phi ke kai laki isi ning duklo laso jok si pini jai ka thar ami phi kai nang koklo Lapen isi Karbi Anglong Radaphan ke pachini pon APHL si atum laki kachobaya party Radaphan kachongthya party lasi pinangan aradatum APHL si along pen GOC BJP along nang chipok dunlo lapen personnel ke chokchi ajok party alam palut nangni puta pachini pon jongsi lason claim bom lang pulote nilitumta koson si APHL si atum ke claima lason thotsi claim po puta pachini pon Pholoni pen aroning tikathar Karbi Anglong news adowe media mate social media coating jirtum han apransi adom pajilo lapen apransi kadowe Karbi Anglong rat apantame bangso jai katha tum ke chok chalam pachini phan sinilitum dak 12 long Pholoni consensi BJP mondol president hoi penelitum kini bangso program jeng ponang kolo non la bangso apor si athipia lamang elalo pini dak ne tum Pholoni BJP mondol hoi pen jitu monarlo apor taso hukum sing teron alam ki pen jak alang litum Karbi Anglong litum kaching honnai Dr. Toliram Ronghang sar aphan ame phi meke kai puthak nilitum ning duglo lapen ning ipung son lo lasipini nilitum dak social media thing lo wangnang koklo sidak nilitum kadowe claim rapet BJP along mondol claim rapet jirpo tumpen chenglok mohila morcha an pars tame dak nilitum ke thi ding tum kadowe labangso puthak chingwai pen ning pung pen pini labangso jai katharami phi meke kai ang deng an bang nang koklo tasia prangsi bang ke lalo pini labangso alama puthak Karbi Anglong atok ano kadowe tumta chini je jai kathar koson monit ma lapen jai kathar a karakter koson ma labangke ile tum aningwang tame social media along langluk long te platform nom damluk lote thek ponong ji tasila puson ke chok che anti social element pule ilitum udam data henune alang litum asonson ki ong dung Karbi arat kilu kelom atok anu ke do Karbi phan ke chong thui mentune ke 60 dulamen pen mentune ke autonomous state amen pen mentune ke pene tribal amen pen lasila puson kam ke claim pon nabangke nilitum dak Pholoni mondol committee hoi pen pin rem pon lo la pen alang liphan nilitum sodak pen adai en ponai Karbi Anglong araratum doan tame laso puthak ke nilitum dak Pholoni mondol committee hoi pen tame chuniri pon lo athema pipolo pluangte peni bangso alang litum ke claim tap ke chok che panung thipsi kumane ke claim ke mesen ke chok lim ke claim ke dam abang pu bang pi phan
nong no ke jo lahai ami phi me ke kai tap labang ke alang litum rat ang no chisikar nang ji pipo se chisikar nang ma pulang te pini Karbi Anglong bang ke BJP sarkar bang det pen ko an nei Karbi khai tum ka ching tu longri longpat pen chenglok reng dok reng ni arong tin arat do an tum tame pini BJP along kado go beta ninga che the pen labang sunang ke claim dun mesen thaklong se kado beta BJP sarkar nang ji to apor ho jong si pini labang so APSC atum labang so kumane hukum sing teron ke chok chi alang litum personal individual labang so ke chok chi amen pensi Karbi Anglong anong Karbi Anglong puan chot kali Assam mate India dang pi pentai nut anong chethang klong ke claim ke dam mesen isi inut energetic CM Dr. Tuliram Ronghang pan lapuson ke claim lapuson ame phi mege kai bangke ni litum ke monon pita chicha ku ne de chi lapen alang litum jong si lapuson claim bom pulang te ni litum ta alang litum ko son ma ke cho claim ke cho dam lason thak thak se ni litum ta alang litum phan mane lapuson mane alam boy ke pinang tok chi athema pipo se pinang ko i pulang te pini kumane jirpo bahini angbong kachelang selep kache bohong a join pen kumane CM phan ba kumane inut social workers abang pu bang pi phan ke pat no dam la puson bang chok chi te chi usi meritum dak koloni mondol committee hoi pen tame pin rem pon lo lasi APSLC long non ke dodun bom ke claim dun bom atum tame labang so jai kathar man cherai mane chingrai singme chere singme he jai kathar ke inut labang ke government agency labang ke lasi laso bang yong dung rat tum chini se pinike APSLC apartment OC rat yong dung along mate BJP sarkar long pini bang ke kengkam nang che yordun bom lo wang bom lo je BJP tum ke claim ke dam mesen punang thek long si bang so poru ta jong si jai ka tha tum kema tha chelar le lang kirla le lang Karbi arat ban chong tui bom helang men tu ne ke bongo se na men pen men tu ne ke schedule men pen men tu ne men ke tribal wa men pen ke rar ban ke mang ke pamang hu bang ke ton ignang si meli tum bang ke so dak pen pi rem pom Pirthe moni datum ke thek ason jong si rada thengno ke klang lote mesen anong nam longpon ajata sonta bor idolote ki un ea sonawi unvek jipu sarlam thialongta ki duason Karbi Anglong pen kiriti anat ke thek seranim sopi pulote ring sajir ti kiling pita inutlo pule jongdam deta henoni alangli ko an penni arta ke juma hot pen kiriti anat kabor ipona jok AC akang tu yanata chipali dun unsi Karbi Anglong ara da phan isi nongmi 1 PC ring sajir ti kiling pia phan bukajan kiriti association atum pen chapator pipon ke chengsi Bukajan Rhino Club Open Karate Championship along ring sajir tikiling piaphan aluhia mana pengpen chopha ponsi mesena jaimek peman ponlo laso along ring sajir tikiling pipenta owi kimiatum ko son pensi ke mesen ke claim ke dam ponang jima poalam thea puthakta pherang ke thingno nang pachini do news text report Karbi Anglong news That's the reason I gave it a shot and maybe horror pra jiman kosto korisu to paid off hoise paru teneka hobo pari aru apuni kiman boyakor pora apuni ei journey to start korisile martial arts journey moi karate korisilu when I was of actually mor papa I coach hoy so basically moi jitya jonogor pra interest decided ki moi karate hobo ase koribo ase mane so that's what aru I'm so sorry moi assamese man fluent no hoy baru but I moi try kori ase assamese hobo karne since moi homia Assam represent kori asu jetia MTV
কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ তাত বিচাৰকসকলৰ যেতিয়া আপোনাক আঁকোৱালি লৈছে আপোনাৰ সেইটো সময়ত অনুভৱটো জনাব আপুনি চিলেকশ্যনটো হৈ গৈছে বাৰু বাট এতিয়া আগত কি হ'ব সেইটো মই একদম ডিছক্ল'জ একদমেই কৰিব নোৱাৰোঁ বাট অডিশ্যন হ'ল লাষ্ট ইয়াৰ অক্টোবৰত তো তেতিয়া গৈছোঁ বাৰু তেতিয়া মোৰ বাৰ্থডেও আছিল তো ভগৱানৰ পৰা মই খালি এইটোৱে প্ৰাৰ্থনা কৰি আছোঁ যে ভগৱান এবাৰ বাৰ্থডে উইচটো মোৰ এইটোৱে হয় কি মোৰ চিলেকশ্যন হৈ যায় আৰু থেংক গড মানে গ্ৰেচফুলি মানে হৈও গ'ল বাৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা প্ৰথমবাৰ MTVত যাবলৈ আপুনি সক্ষম হৈছে আপুনি আৰু নৱপ্ৰজন্মক আপুনি কেনেকৈ আহ্বান জনাব যে MTVত যাবৰ বাবে বিকজ তোমালোকৰ এবাৰ মানে যদি তাতে যায় বহুতকেইটা অপৰচুনিটিজ খুলি যায় চ' মই য়াং জেনেৰেশ্যনক সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে লাইক along with studies and along with sports explore your potential তাকি মানুহতে গম পায় যে অসম এটা জাগা আছে কাৰ্বি আংলং এটা জাগা আছে তাকি অলপ স্প্ৰেড হয় আমাৰ কালচাৰবোৰ বেলেগ সতিও দেখি পায় তেনেকুৱা কাৰ্বি আংলঙত আজি আপুনি বোকাজানত উপস্থিত হৈছেহি এই কেৰাটে বিষয়ে কি ক'ব কাৰাটে মোৰ কেৰিয়াৰ যদি মই কাৰাটে নাজানিলোহেঁতেন তাতে মোৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যনটো ইমান ভাল নহ'লেহেঁতেন মানুহহঁতে ইমান মোক মৰমে নিদিলেহেঁতেন চ' কাৰাটে সেইটোৰ কাৰণে মই তাতে গৈছোঁ সেইটোৰ কাৰণে মই ছিলেক্টো হ'লোঁ তাৰ লগতে মোৰ এড হৈছে বাৰু বাট কাৰাটে ইজ দ্য বেচিক ডান্সিং কাৰাটে উপৰিও আপোনাৰ বেলেগ হবি কিবা আছে নেকি আই লাভ পয়েট্ৰি মই লিটাৰেচাৰ ষ্টুডেণ্ট হয় যেতিয়া মই পয়েট্ৰি অলপ ভাল পাওঁ এণ্ড সেইটোৱে আৰু আপোনাক এই জাৰ্ণিত সকলোতকৈ বেছি ছাপৰ্ট কোনে কৰি আছিলে ক'ব গ'লে মই ঘৰতে পোৱাই নাছিলোঁ নিজে মানে মই ভাবিলোঁ যাওঁ তেতিয়া মই যাম পাই গ'লে মানে যেতিয়া মই দুটা অডিশ্যনটো মই তেতিয়া ক্লিয়াৰ কৰিলোঁ মই পাপাক ক'লোঁ যে পাপাক মই পালোঁ তো কণ্টিনিউছলি মোৰ পাপা আৰু মোৰ আণ্টিয়ে কণ্টিনিউছ মোক ছাপৰ্ট কৰি আছে থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ দেট থেংক ইউ বেষ্ট উইচেছ BJP Diopani Mandal Committee Lapen Troxy Morcha Tumpen APHL Siamai Pujay Kathar Ami Phikikai KACCM Dr. Tuliram Ronghang Nona Porahut Ing Tangkring Sai Kiklem Kisang Sipina Bang Phua Panjay Kathar Ki Japon APHL Sia Song Atum Ki Chokchi Hai Hui Jong Ponsi CEM Dr. Tuliram Ronghang Ami Phikikai Puthak Pin Remsi Diopani Constituency along Sitami APHL Siamai Pujay Kathar Ami Phi Kai Ponsi, Jai Kathar, Mordabad, Jai Kathar, Kamnai, Jai Kathar, Anti-Development Pu, Hang Sarlangsi, Ningkipu, Chipeklangpo. BJP Diopani Mandal Committee Dun Maipu, Jivan Bipen, Kaning Jeponki, Jai Kathar IAS Retire, Puwai Pitsatami, Karbi Anglong upon Tangnat, Ratsai Kimi, Kiklempon, Teklong Lipin Amonitsi, Non Karbi Anglong, Ing Tangkring, Sai Kiklem Sangsi Pin Man Kido KACCM, Dr. Tuliram Ronghang, Upon Kichok Chi Karbok Pen Ami Piki Kaiki, Karabiara Datum, Chikroy Dundela Pen Pin Rem Lopusi, Ningjipo. Lasso along BJP Diopani, Mohila Morcha Pentanglok, BJP Karjo Kerta, Atum, Doan, Tong Sikot, Chingromsi, Erset Prongset Pen, Ningkipung, Chipeklangpo. Bini nilitum dak Diopani Mandal Pen labangso Jai Kathar EPSL President mate Ameipu Mepi Kalam Tigelson hello Sini Kodogobeta Maniltum Teglong Alangli Kaningjia Alam Thiamokha Sitame Kaita anti-tribal, anti-autonomous state, anti-development Lok si Kaningji Athebangke Lapulo Alangli Kaningji Belek Keklem Belek Lasi Alangli Joinisi Pinangana development Sitame Ichunchi Lai Kadu with a Teglong Lasi Alangli Karbiara Dapan Karbi Uwikimi Kaching Tour Risoi Jang Fanta Kapamang Hulok Lasi Lason Jai Kathar IAS Retire Pusudame Alangli ke Society along Ali Kabinailo Lasi Pini Nilitum Alangli Mepi Kenang Koglo Lapente Non Heglong lo Abdulong lo Alanglitum Ilitum Kaching Honai Ningkachethenai Karbi Anglong Thomas Council ACM Amit Pita Alanglitum Kike Lasilake Ningduk lo Alanglitum Pan Pinrem lo Condemn lo Lasilasona Saya Bangke Alanglitum
ke klem chok che athe rat mate Karbi Anglong kaching thur aphan ke klem boy amuni ta phansi alidar aphansi la sonak asai lang no ke klem ke nilitum chichak che la se lang litum ma phan mate jai kathar aphan pini bangso program along pen pin rem lo kondem lo la si lan lo BJP asong a party atum hem dam pen arenga hu ke paso po pathak pherang ke mai kang ni pon muni atum ke party alam pen chibhong chi chok nang ni pura APHLC women wing atum pen pherang ke mai long ke pachini pon sonsi APHLC along klembang phu hukum sing terona hemalong BJP asong a party along klembang phu atum a hem dam pen hukum sing teron lapen a choraphan areng ke paso tikang pathak APHLC women wing atum pen pherang ke mai kang ni pon bangso pherang ke mai long kaning jipon ke lapuson aron ripen hukum sing teron lapen a choraphan areng ke paso dam ki BJP asong a party atum ke mesen kali lopusi pherang ke mai long lamthi ning jipo tangte pherang ke mai long APHLC women wing atum pen kaning jipon alam thile ang ton pen arjupon sena news text report Karbi Anglong news Doan apan setamen yang dengan pelong pen nak kiru pilot nak letum pan ini tu nak cuhang ateng pen nak letum ke bang pot opi pas ni letum na bangso press meet letum cuhang nang kok ma polan theke lake patumi hajong hukum sing teron apan adap por phai proxy ra miniding koi apor malok ini BJP atung kacupang reng agunda to alang itu mapuhalong dampen kateng kengdam babang soputak sendiri tum women ringen hin pesatame lanthe cepak lang dun je pan sendiri tum babang sopres mit dolo alam ke bang la puhen lo je pini APHLC long klembang pu bang piapan la pusona training ki pike lake lam akimi galela lake aban lo 2019 ahut pen la pen piniar ni apor anstame APHLC along kachi soma bang pu bang phit makhan kachinek ka holo son lo la pusona bang ke piniar ni anstame dola la bang sui ning ki jang je la pen ke la bang son ning ki du ka bang ke dilik tumahin pen stame chipaklang tung tung lo langram sunar ake hai tuliram long hang alang li rada me thepi long se tame kaya por se meaning jvrdt 1986 a movement ahut ason halabang so ahut khei itum khei siang bong kachi bohong kachar bu ason ke non ke ilik tumalong ke madonang nilo pusalang li pensta meaning jvrdt seta thekdam long alang li kaning je bang amasi pini akam seta me alang li pen masi ki claim thu la pen ke pan cheng thu lake rat that doan seta me chini la lake lasi nili tumahin pen ke ning du pik athe itum langdam sinang aman ki do sar jai kathar alang li ke mithanga khe phan la pen inglo khe phan kachim hon pik bang phu posi alang li ke aning da ding pik pen posi ni tum ka do ga ve phan sa me exam jin pes ni tum phanang ja pon bonlo anutina bang putin sa me ili tum ka chi song dam ji phan chidan dum du ji phan ki ja pong do sa me aman ki do sar jai kathar alang li ke exam jin pen posi ka chi bohong ka chi huri bang ka ning hang he lasi chini si kime pini doktor tulram rong hang seta melang li chini si kime la puson alang li gunda chupang reng pen pini khei aphan karja pikhip anok bipu anok bipie phan ki ther ki haba bang ke alang li ton srak sikinang ko la pen secondly sopin so phan alang li tum idam tangan ning kan pen la puson si hair ha bom lo a men sa me nili tum non kwan sa me report sa me do
itu maman kita APHL Silong Central Committee Organizing Secretary Sar Kursing timung aphan sita mela puson lo lapen gason timung phan sita mela puson lo lapen spokesperson Sar Angtong ti kathar phan sita mela puson ala tum pasung lo lanjo takali budho kiling lapen ke Samson Karbi Hanse lapen ke Gobinda Rongpi alang itu phan sita me doona nilitum amen kalekam lo pulatang te puji patang ke doola nasi non phong bang ke dam tang lo nang tu monon phi ke bang jelang lo puson nang tu claim ri khem bong ka pachi bohong jia phan la pen ke pinsu tu mo phan chot kali lo non alang tu na claim thu bang ke swar lo tu mo phan sa ta me alang tu non bang ka pasung je phan tu kam na claim tang lo kidang tang patumi hello patumi jong hello hukum singa he alang litum dam lo la pen a chor bang sa ta me alang li phan hukum singa phan ke theng ona hur lang chirap dun ona hur alang li chor phan arlo so pon sa melang tum bad besi ache thok tum lok na sing doi phit la pu ans ta melang tum claim lo la sideli hin pen ki pu digang tum bang ke la puson lo imi thang a khelo ba imi thang swar lo tum ki jok wan da be bangal khelo kwan anu ni ki sumi podona tum hala hailong ki radun ji ka lisi non na ke mi thanga suang jer phan sta me abenga hu ki passo angdenga nang lelo las labang sur ona ting pen protang ti tum langdam lo pulote according to the BNS ili tum langdam lo potang thada along ke tok do if a person hit a lady with his hand it would likely fall under section 74 hala da along ke jong si pinso tum alo su tuma phan ki papo ba kang doi ba reng ki pasu polotang te arona ting pen BNS section 74 arona ting pen alang tum phan ne beng na nangji lage ko alo aki jum nei sta melang tum ning kan hi selang tum phan jail binangji la so ting pen ili tum sta me pini labang so press meet pen tum demanding tum hukum sing achora phan alang itum ardo sup wanta me respect PPC pini alang i phana che thok tum lok pen kan doi la ke hinok pika kam lo la si immediate hala ki claim vega bank phu phan seta me arona teng pen la BNS section 74 arona teng pen alang i phan respect nang jen hanu ni tum hin pen ka demand ke la pen do thulang number 3 ki thoma point bang ke alang itum kapachubai lo kalam sikaning je kopi silang tum pachubai lo kalam ning je ma polotang te atumi het tum sta me theklong phrong lo asuma tum ta me theklong lo lapen at chora box ta me theklong lo alang tum do lor pen le ave buki pup la bangke kupu sikaning je da ke hai ma pusni le hin pen ma ke ki pu dun kang tung la pen ki jong kang tung kupu siang hu ta ka chiki ligle ma lapen ke council na agari da pon pe pusipu seta me tum ka do ka beta social media long da theklong ke di agari ta hadalong ta bitan malo seta me munit to phan theklong lor pe seta me a make up bin bor I puyas la tum ka nang klam lo la sirara tum seta me di tum mang hudu nang ne lo ili tum akar pi tum ta me thekser tum do nili hin pen pun tum te se me gunda busili tum ke udet nang kok ko hala da along atumi gida matum sita thekser intellectual thekser atum ta do lapen ke LLB ki pas ta atum ta do hala hai tum phan tangka join ne pen pini nang mi thanga khe phan aman chipi pe nang le to tangka ke pathia join ne pen nang le tum a qualify bang ke nang le tum ke chi jor da son lo la sinang le tum sita me ning chelano nali tuma ki thek la pe nali tuma ki re banke nali tuma det nali tuma havar nali tum kachila hon je phanle nali tum kam claim no LLB nali tuma ka charli ke la ke arona ting pen ki claim je phan si nali tum la bang so line sita me nali tum charli lo tangte la bang so ka charli along pen nali tum mi thang se aron ka char ka